Shakira clandestino criticada pies sucios despeinada Foto Instagram El pasado 27 de julio Shakira y Maluma lanzaron el video de su última colaboración musical Clandestino, canción que desde que se lanzó al mercado ha dado mucho de qué hablar luego de que fue filtrada sin el consentimiento de los cantantes y claro, estos que tenían prevista promoverla en el verano tuvieron que apresurar su presentación. El video fue grabado en las costas de España y en él se deja ver la gran mancuerna que hacen los colombianos calladitos desde el lanzamiento del audio hace un mes y ha generado más de 48 millones de descargas en el mundo. Hasta el momento ya ha entrado en la lista de los 20 más escuchados en Argentina, Costa Rica, Colombia, México, República Dominicana, Guatemala y Panamá. Además es la tercera colaboración de los cantantes colombianos que antes hicieron dúo en Trap y Chantaje, que ha alcanzado más de 2,000 reproducciones en YouTube y ascendido al primer lugar de Billboard. Pese a todo esto, el éxito de la cantante ha sido empañado por las críticas sobre su aspecto físico y es que a algunos no les gustó que aparezca con los pies llenos de arena, luego de estar en la playa y tampoco aprobaron la naturalidad con la que peinó su cabello para protagonizar el mencionado video, al lado. De una de las fotografías que anuncian el lanzamiento del videoclip y en la que se ve a Shakira asando la espalda al mar y muy linda, se leen comentarios desagradables y que suenan a broma pues le piden a la cantante mayor limpieza con su personalidad. Vamos, le critican hasta las uñas que no trae pintadas. Afortunadamente, fueron los fans de la cantante los que decidieron poner fin a las críticas y la defendieron de una manera hermosa elogiando su naturalidad y sencillez. Próxima parada de su tour después de enfrentar dificultades con las cuerdas vocales que la obligaron a posponer su gira mundial de El Dorado, Shakira trae por fin el show a Estados Unidos a partir del 3 de agosto. En la American Airlines Arena de Miami ofrecerá dos conciertos el 17 y 18 de agosto. Clandestino Shakira critica en redes sociales Maluma.